Bernameyê Warey ra dem baş temaşeger û goşdarê ma her cîye. War bi war, qonax qonax ma gêrenê. Ma no hefte verê xo ta da Dêrsim, Xozat, dewê Ergene. Ma go nika dewe de bigêr çi esto, çi çinî yo, şarê ma bi çi ciweno, kar û halê îne çi yo, ma go bîyar ekranê şima ser. Kerem kerê ma pîya şi bigêr bivîn. Apo Cemşît, merheba. Merhaba kardeşim. Ti seyîn ê, ti weş ê, hal wextê to seyîn? Berxudar be, sağ olasın. Ma rind îme nika îşte. Heq her tim rindî bido. Apo Cemşît, ma eşkenê to bişinasna? Apo Cemşît kam o? Na dewe de gureyeno, heyatê ci tîya ra vêreno? Valla ma ez no 45 serr o Îstanbul der a. Aye ra raver îta de bîme kulî. Ez şên Îstanbul. Uca de. Apo Cemşît, gava ti na dewe de bê, to se kerdê, to bi çi gurey mişqul bî? Valla to rê vacê ke ma taba kî nêkerd, taba çinî bî, îş kî çinî bî. Ha îşte dîrê tenî bizê ma estbî, şî înan ver, zu kî mangê de mangê ma estbî. Îşte o çi. Ya apo, to dî ti na dewe de bî, ti ciwan bî, ti doman bî, to mal miqat kerdê, şima hêgay ramitê, şima vaş çînê, to se kerdê? Ya îşte çinitêne ya. Vaşî ke bibîne, vaşî çinitêne, mecbur malê to, mangê to ke bî, ma şînê ta kora ewk çinitêne. Kenger. Kenger çinitêne ardêne, zimistanî dêne naxirî, dêne malî. Yanî abi çi bî. Apo, şima hêgayê xo seyîn ramitê, şima bi gaya ramitê, şima Gaya. Ma gayana ramitî, gayan ra tepîya kî ew beygirana, ew kana îşte. To bi xo bi gaya cit kerd yanî? Nê, nêkerdime. Pîyê to îne kerd, to zî dî? Ha, pîyê mi kî nêkerd, mi kî nêkerd. Ya apo, to dî dewê şima de verdenî vewr zaf varê, şima nêweş bikoy, şima se kerdê? Vallahi daha ke zerre de mandêne ke bîmî rind se bîmî rind. Ma zaf nêşînê doktorî yanî. Çiton berê zimistanî berê, hadi bakayım. Ma cile de bînî rind îşte. Apo, toy zimistanî tîya vewr zaf varê, zehmet bî. Ceyranê şima zî çinî bî. Şima erzaqê xo se kerdê? Vallahi ma nanê xo berdêne arê de rêdêne ra. Nan rêdêne ra, zimistanî çiqa ma werdêne se hente nan ma rêdêne ra. Kerdêne zerre. Îşte o werdêne. Henî her deqa şey, roz hîrê rê yemek veyahut da bir şey, onu kes nêzanêne. Kes nêzanêne. A, germîyanê iskan werdêne, werdêne. Başka. Zikî zerfetî potêne ma ron ra. Î zaf werdêne. Nika ti Îstanbul de manenê, amnanî ti fetelêyenê, yenê dew nê? Ya, ez nika naw di serrî tawa. Gava ti Îstanbul de bî, to berî dewê xo, to berî welatê xo kerdê yanî? Wê ma, pîyê ma, ma omanî tabî ka, ma böyle amêne. Her serr amêne. Ya. Seyîn o domanî, to çend hebî domanî pîl kerdî, torinî? Pîl kerdî. Tamam apo, ma to rê zaf spas kenê, berxwedar be, Heq razî bo to ra. Sağ olasın. Xatir to. Heq şima ra bikê razî bo birayê mi. Apo Xalit, merheba. Merhaba. Seyîn ê, tu weş ê? Sağ olasın, Heq razî bo. Heq to ra zî razî bo, ma weş. Keyf, alem, durum. Wala keyfê şima rindek bo, ê ma zî rind o. Şima weş nêbo, ê ma zî weş. Rind vacîme ke rind bo. Ma zî rind bo. Ya. Apo Xalit kam o, na dewe de se keno? Ez aslında na dewe de nîbîyo. Yine esta karşı, na pey de. Ez uza de bîyo. Ma amayîm îta de arazî ma esto, îta de vindetîm, de arî ma esto. Îta de bîyo pîl yanî. Ti tîya bî pîl, ti tîya ra. Domankîna min her çî mi îta de verda ra yanî. Domantî merdimî ça derbas bo, merdim o dewe ra. Ya, ya, aynen. Ya Apo Xalit, ti se kenê, heyat to senî ravêreno? Hayatê mi, zamanê mi, domanê xo gurtîme şî Îstanbul. Îstanbul de nika domanê mi uza yê. Ez kî îta wo. Zûladê mi esto. Tenê biraz emin o. Rahatsız o. Seba îta de bağlamış mi mandîm. Geçim var ki tabii geçim hêgaw megaw nêramin, kes nêramin. Yanî na tayê ramenê, biramê kî bin ra nêşkînê vecî. Patos pahalı ya, motor pahalı. O aynı şey işte. 65'lik aylık gîn, onunla geçim yok gîn. Vanê hêgay mi estê, semedê ku her çî vaye û ez nêşken biramê. Ya, nêşken biram. Mazot pahalı, toxum pahalı, çinten pahalı, her çî kî birbirini, yanî jübîn dîyo. Ya Apo, verdenî huzur bibî, nika esto, mîyanberanê verdenî û nika de çi esto? Ya vallahi, verdi daha huzur işte. Nika her şey esto ama huzur çin o. Verdi huzur estî bî. Mesela ponc pawuntê to bibîne, to şîyêne dinya çi ardêne, zaf zêçê xo rê, domanê xo rê emin kerdêne. Ama nika qîmetê pêrî çin o, hayat bitmiş. Verdi daha rind bî. Ez verdi daha yanî wazon. Apo, verdenî qîmetê perey çinî bî, qîmetê însonî bibî. Nika qîmetê perî esto, qîmetê însanî çin o. Ne, qîmetê însanî kî estî bî, asırı qîmet perî kî estî bî. Yanî bu gerçek. Ama nika nesim o, nika în anlatamazsın yani. Ez eskiyi arıyorum. Eski. Ti vanê huzur verden de bî? Verdi işte. Ya Apo, nika se kenê dewe de? Nika heyatê to senî ravêreno? Wextê to bi çi derbas beno, ti se kenê? İşte wextê ma na wa, în xeto kay kî mi, xeto na wextê xo vernîm ra, tirba se bikim. Zobî. Senî dewê şima de dar û ber, fîkî, rez, aw, şênaye? No, sima kî vênen, işte, rahmetê tay. Yani ne yapsın, millet se bikiro? Nika nê havalê ma mesela sono bizo. Kera xo çika ki bî torbe yem, 200 pawuto. Yani giderê xo saf o. Ti vanê ma gureyenê zî bîle se gureyenê ya? Boşuna yani însan gurino yani. Ya Apo Xalit, vatenê ke to peyîn esto, ti eşkenê biyarê ziwan, domanê to, to va Îstanbul de, îne rê selamê xo bişira. Tabii, îno rê selam konu, non pira. Ay cîranê min ke estê, kunî rê kî selamê mi vacê. Ma to rê zaf spas kenê, Heq razî bo, to rê xatir bitim. Heq to ra kî razî bo, oxir bo. Temaşeger û goşdarê ma her ca, ma nika verê Apo Weyselî de, ma mîyanê baxçê cî de, keberê cî de. Darê fîkîya zaf ê, ma goyî bişinasna. Apo merheba, ti senîn ê? Merheba. Rind a. Sima rind î? Şima rind bê, ma her tim rind ê, ma rindîyê şima wazenê. Emanet ol. Daîma. Apo Weysel kam o, se keno, dewe de çi gurey keno, ma eşkenê to bişinasnê? Îta de, dewe de hayvancılık de uğraşmış benîme, hêgan de uğraşmış benîme. Durumê ma kî sima zanê, feqîrî me. Kulî dewicê ma kulî înî yo. Tayî bî, sêr kenan, kendi adamlarını ew keno. Ya, mordemanê xo ew keno. Ma rê taba ni, Kirmanca rê ni yardım keno, ni taba. Zamayê xo peran gêno beno. Nivano ke yaw nî cinîkî mirenê. Ya. Cinikan düşünmüş nêbeno. Helqê düşünmüş nêbeno. Ma çi kot? Vano ke nêberdê. Sono köprüyan virazeno. Sono Sûrîye ra ewk ano, makîne ano. Helqê düşünmüş nêbeno ki. Ay ra way ma camêrdî îşte danê piro kisenê. Ya. Apo, ti vanî yanî heyat zehmet o, zor o. Zor o tabî. Hemed, her şey zor. Feqîrî kî beno. Dewe de sonîme mangan, sonîme malî. Sonîme Xozat, di-hîrê beldîgan gênîme, 10 mîlyonî. 10 mîlyonî, no nêvano ke yaw no helq no çik o ya. Hente helq mireno, hente nêweşî esta. Taba ke ewk nêkeno ke, yardim nêkeno ke dewican rê ke. Apo, nika vernîye de hal û wextê şima weş bî. Enê serrê peyînî zehmet ê. Nika îşte feqîrlixî esta nika. Durumê ma rindî bî, dewe rindî bî. Nika kurê ke feqîrî. Jûyê zengîn çin o ki. Daîmî nîya wo. Ti vanê eno çi rê ena beno? Semedê çi yo? Ceyran zam beno, yem zam beno? Ceyran kî beno, ceyran kî beno. Bîlem awke, bîlem perena awke, sonay sukan awke 2 mîlyonî. Ya, nêvano ke no feqîr çik weno, çik keno pira, sormîş nêkeno helqî. Ya apo, verdenî halê şima senî bî, şima geçimê xo çi ser kerdê? Enica ewkê ma, durumê ma rind bî, nika feqîrî mi. Ya nika feqîrî mi, dewe hînî kerd ki, hente sonîme verê malî, pere nêkeno. Yem 200 mîlyon o. Semer mîlyon ya. 1 mîlyon. Va apo, ti vanê ma dewe de, ma mal wey kenê, ma zirare de. Ya. Ma mal wey nêkerê, ma veysanê. Anca veysanîme. Ya, kenê wey anca veysanîme. No hente îşte sono köprüyan virazeno, sono îşte Sûrîye ra ewk ano. Apo, to dî verdenî ti ciwan bî, ti doman bî, pîyê şima halê îne senî bî? Şima hêgay remitê, mal wey kerdê, şima daha durumê şima rindek nêbî? Hêgan pîyê mi hêga kî ramit, mal kî kerd weyî, bira. Halê ma dewan, ê sukî kî înî yo. Ê sukan kî feqîr o, daha feqîr o ê sukan. Ê dewa anca rind o durumê xo. Apo, ti çend serre yê, to emrê xo senî ravêrna, verdenî to se kerd, nika ti se kenê? Nika tabî ma çalışmış bîyêne, hêgan de çalışmış bîyêne, ma gurîyêne, anca îdareya xo kerdêne. Nika îdare nêbeno ki. Îdare nêbeno. Nika Tayyîp mordemanê xo rê ew keno, kirmancan rê nêkeno. Kirmancî bêwayîr ê. Ya, nêkeno, kirmancan rê nêkeno. Hente Demîrtaş sucê xo çinî bi ki, ey sucê xo çinî bî. Bosune zerre do ê Demîrtaşî. Apo, ti vanê go halê ma se bo? Halê ma daha gerilemiş beno. Halê ma ilerlemiş nêbeno ki, daha gerilemiş beno. Zaten Tayyîp mordemanê xo rê keno, zamayê xo rê keno, domananê xo rê keno, kirmancan rê nêkeno ki. Ya Apo Weysel, nika ti wextê xo senî ravêrenê, dewe de senî wextê to şino, ti bi çi gureyenê, ti baxçê xo de to çi no ro? Baxçê mi de hêrîgî, gojî, murîyê, sayî, fîşnîyê, dewe o dir. Jû kî qayşî îşte. Ma va enî darê to, to nê ro, pîyê to nê ro? Xalê mi nê ro. Ê xalê min o îta. Nika ê to? Nê, îta anca ê xalê min o. Cêrê ê min o. Seyno apo, verdene razê şima, darê şima, berê şima bibî, şima se kerdê, şima şî sûk, Dêrsim, zimistanî şima se kerdê, wisarî? Heq bo, zimistanî vor varena, usar kî anca mal kuno tenge, mal senê ke sono îşte verdayîm ra, sono îşte ko, ko ra îdare beno, çereno, êno îdare xo îşte ma malî ra kenîme. Apo, to dî ma yanî dewanê Dêrsimî gêrenê, kokimî zaf ê, ciwanî çin î, semedê çî nêmanenê, doman nêmanenê şinê? Îşte nika Tayyip îşte peran nidano ke domanî bibê. Peran ke bidiro ke zengîn bê ke durumê xo rind bo ke bibo. Domanî nika kotî ra bikirê, durumê xo rind nîyo ke hente ke xo îdare xo bikirê. Ma nika verê dayê Şêrîne de ma va dir qise biker. Dayê merheba to rê. Merheba. Ti seyîn a, weş a? Hal û wextê şima seyîn o? Halê ma îşte rind o, halê ma na wa. Şima se kenê dewe de? Rind îm, çik rind îm. Ma va dewe de ti çi kar û gurey kena, ti wextê xo senî ravêrnena? Wextê murîyan de siro ke hona nizewicayîme, ma vaş çîntêne, nan potêne, îşte her îş kî kerdêne. Nika ti se kena? Nika kî şimdi nika zewicayîme, nîta nîya, na was. Ti meymanî yena tîya, çin a? Ha. Ti kanco sûk de manena, ti Dêrsim de ma Ankara? Kot şina Ankara, ti bêrî dewê xo kena yanî? Ma nêkeno însan, dewa însanî kona însanî vîrî. To dî welatêk çi şêrîn o, şima şinê Ankara. Babamız, hep büyükler, herkes burada. Ti bî çend serrî şî Ankara, domantîyê to dew de ravêra, ti tîya pîl bîye? Domankîna mi nîta de vêrde ra, 20 serrî, 21 serrî bîya zewca. 40 serra ke Ankara der a yanî. Ti go fetelî bî dewê xo ya ti go Ankara de bimanê? Ankara de bîme. Seyîn ê domanê to, to het estê, ê yenê dew, dew ra hes kenê? Kadar restorî de gurîno, jû bîrî öğretmen a, Mêrsîn der a zewca. Jû kî nêwes a, nawaşte. Heq şîfa bido. Gava ti çêneke bê, dew de bê, şima vaşî, bêrî, şima ê. Vaşî çîntêne, nan kî potêne, her çî kî kerdêne, her gurî kî kerdêne kê de. Senîn o kulturê şima yê raverî û nika jo ya xerepîyo? Dîwaran ra. Her çî kerdêne, çik nêkerdêne. Vallahi her şeyi yapıyorduk yani. Kerdêne ma her çî. Baş o, vatenê ke to peyîn ko esto, ti eşkena biyarê zon. Kelpîça nanî ra, kolî kerdêne, vaş kî çîntêne, qatixî kî sanêne ra, yani her şey de kerdêne. To bi xo enî gurey kerdêne? He, kerdêne, çemekî. Ta namamıştı ke şîyêne kotî amêne. Ma to rê zaf spas kenê, berxudar be. Heq razî bo, bi xatirê to. Temaşeger û goşdarê ma ercê, ma nika kek Elî Ekberî dir qisey biker. Kek merheba. Merhaba, merhaba. Seyîn ê, ti weş ê, hal wext to seyîn? Wes bê, sima xêr amê. Sabe xêr mîyan de. Ma eşkenê to bişinastin, ti kam ê, ti se kenê, dewe de ti çi gurey kenê, to wextê xo senî ravêrna? Ti ravêr dewe de bîme, nika Ankara de emeklî bîme. Amnanî ênîme, zimistanî sonîme. Ankara de çend serrî mendî, tu her amnan amê dewê xo fetelî? 15 serr uza, 15 serr. Nika tu go daha bî dewê xo de bimanê? Ma zura mekeme, 40 bî, 40. Ê Apo Elî, wextê to verden de, domantî de, to dew de çi kar û gurey kerd, to wextê xo senî ravêrna? Domanî de ma şînî malî. Şî ma mal, davarcılık. Uğraş yani. Miletê na memleketî hepsi, Yanî ti vanê ver de ma têna zehmetî ant, ma verê malî de bî, kar û gure zehf bî. Tabî, tabî, zê kola ma xo rê gurînê ya. Yanî kesî nêgurînê, xo rê gurînê ama ezîyet, sıkıntı. Nanê korekî ma nêvênenê borîme. Ya, öyle sıkıntılar zaf bî yanî sıkıntı. Başka da. Ya Apo Elî, ti şî Ankara de mendî. To Ankara de zehmetî ant, nîyant, to berî welatê xo kerdê, nêkerdê? Ya, zehmet tabî ant, zehmet. Şîme, Yanî her gure de gureyme. Hamallık ya, ma hamalînî kerde, evkî kerde. Mücadele. Uğraştık işte. İyi kötü bir yerde emeklî bîme. Nika ti teqawut bî, ti yenê dewê xo sonê. Ê ti her amnanî yenê, zimistanî fetelênê. Zimistanî soyim ya. Ê tu Anqara de ti go kê xo biyarê dew ya tu go her tim Anqara de bimanê? Ya domanî uza yê, aye ra yoksa teyna bê êna îta. Domanî uza de kulî. Ti dima domana sine, kulî bîya pêro berê tîya? Tabii kulî ku berê îta. Gurînê, îşê xo esto, senî berî. Apo ma to rê zaf sipas kenê. Cinîke xo ra qatê tornan bena. Ez xo rê teyna êna îta, ma amin yasî ya êna liwe. Tu gava yanî dew tu torna xo dir anê yanî? Nê, nê, nê. Eke berê asme vindenê, sonê. Çimkî ma xo pî xo gurînê ya. Zaf nêvindenê. Em nîya fetelîne bi tenê, domanî fetelîne sonê. Ez îta manan hîrê çar asmî. To domanê xo dewe de pîl kerdî ya Anqara de? Anqara de. To çend hebî domanî pîl kerdî, çend hebî tornî estê? Hîrê tenî domanî, di tenî lazî, jû kêneka. Hîrê tenî tornê min ê. Senî ti tornanê xo ra hes kenî yanî? Domana ra hes nêken, înan ra hes kena. Çirê domana ra hes nêkenî? Ya, benim torun daha şîrin ya. Yanî domanê ma ew kerdî, pîl kerdî ama o kadar. To zêde domanê xo nêdî la ti tornanê xo zêde vînenî. Tabii, tabii, aynen. Boşuna nêvanê, torun cevizin içi, domanî cevizin kabuğu. Ya Apo Elî, ma to ra zaf sipas kenê. Temaşeger û goşdarê ma her cî, ma nika dewe de gêrenê, ma go mayê xo Xatîce ra qise biker. Merheba. Merhaba. Senîn a, weş a, rind a? Ma no rind îm, sağ olasın. Sima se kenê? Sağ bî, Heq razî bo. Durumê to senîn o, kar û gureyê to çi yê, tu dewe de wextê xo senî ravêrena? Kenîme, naxir guyê kenîme, dö dö, o zi baskı çik est. Se kena ti mal de? Resnenîme, axura pakenîme, qatix sanîme ra. Ti biza wey kena, mîya wey kena, da manga wey kena? Di tênkî mangî mi. Ê, se kena îna? Rocêkê to tîya senî derbas beno? Mişte îzena we ti se kena heya şan? Yanî çi tu qatixî rê vana? Her çî rê, wextê to, gureyê to çi yo normal? Saet 10 de vecîm, îşte sonîme kê, na manê xo werîm kunîme ra. Da se bikime? Da o. Senî domanî to het estê, yardimê to kenê? Ez serê ma xo înan de vindena. Senîn o, rehetî dew, zehmetî dew çi ya? Zehmetê dew zaf. Çik o ma rê, ma wazenê? Ma sonîme vasturî, vasturî kî ma ceverdî de. Hêgayê îşte o. Caverde şima vaş çînayê, şima bêrî kerdê, şima şî wara, şima se ceverde, bira, bira, vasan nîçînen, kes nîçînen. Kulî vaşê ceverdayê, tirpanî kî ceverdayê. Vaşê kulî ayê naxir girêdanê. Ê, kulturê şima yê nika senîn o, ko şima veyva anê, şima se kenê? Veyva? Ne, veyve, ne, kuyo kam, kes nizewcîno ko, ayê gencî kulî vinetê. Nê verdenî senî bî? He? Verdenî senî? Verde rind bî. Zewcînê, veyve kerdêne, hîrê roj dawula zinînê. Veyvike belgîrana fetelnêne, xo de, o yê ke ma dî. Ê bergîra fetelnê yeno to vîr? O yeno mi vîr. Ê, baş o. Ya. Dayê Xetîce, ma to rê spas kenê, Heq rajî bo to ra, bimanê weşî de. Heq rajî bo. Tamaşeger û goşdarê ma her cîya, ma nika di mekanêko dîrokî de, tarîxî de, dêrêk de, dêre xerepîya wa. Ma go nika kekê ra qise biker, derheqê ca de zî û derheqê heyatê tîyayî de se bîyo. Kekê merheba. Merhaba. Seyîn ê, tu weş ê, hal wextê tu seyîn o? Rind o, sağ olasın. Sima senî, durumê sima sen o? Sağ ol. Durumê şima rind bo, ê ma zî rind o. Venîye de ma to bişinasnin. Vacim rind o ama hentikî rind nîyo. Ma venîye de to bişinasnin. Ti kam ê, namê to çi yo, ti se kenê? Hayrî. 50 serr o. Na dewe de bîya pîl bîya. Ez şîme qurbetî, şîme amayîme. Dewe de mandîme. Yaşantı böyle devam keno son. Kek Xeyrî, ma eşkenê hênî derheqê dewê şima, eno mekan, wextê şima senî ravêra, domantî ma, zehmetî, rehetî, to çi dî, çi nêdî? Şîne malî, amêne, ya, î serran ma de zafîrê kulî işte 80 darbesi. Kulî zulman a girs bînim. Ondan sonra herkes şi qurbetî, şi ca. Welatê xo terk kerd. Niman. Acı içinde girs bî kulî. Ara tebe ki yani ma kişin ver mal naxir kul tersan şînî malî amên. Ha ma de kisenî esker vejin. Zana newe çarîn de dew ma vesnay. Milet kul tersinî, hatira zulum. Falan işte. Bi rastî kek Xeyrî, to dî sarê ma yê Dêrsimî hem qetlîyamê 38î dî, darbê 80î dî, newa îne de zî hênî olay amê şima sere. Mesela, 88, 80 darbe ek bî, xora hukûmatî miletê ma qir kerd. Evet. Qatlîyam. A dönem de dewî vesnay, milet vesnay, bombalanmış kerdî. Sirf milet înanç sarê jaran xo, gerçegan xo de raa xo ra artı, hatira Kirmanco qatlîyam kerdî. Hatira dewî vesnay, milet ma surgun kerdî, kiştî. Azara bir ters derken atak ama 80. Azadî askerî conta ancî devam kerd. Newayn de ancî kerd. Hona kî o zulum devam keno. Dewê ma bombalanmış bî, vesay, miletê ma qir kerdî. Hani milet se bikir, se mekir. Zalime karşı boyun eğmek de. Evet, kek Xeyrî, to dî hênik şarê ma yê Dêrsimî semedêko Elewî yo zî, hem semedê Kurmanco zulm dîyo, hem zî Elewî yo. Elewî, Elewî dîya zulm dî, hem Kirmanco dîya zulm dî. Dê hatan ra. Miletê na coğrafya Dêrsim bölgesi de Mezopotamya'nın birayê jubînî zanay. Aynı bölge wa. Milet verda jubînî vat no Kirmanc o, to Kurd a. Milet xapit. Ama milet ma peyndê dî ki no zalimkar o. Zalim hem Kurd hem Kirmanc kist. Hani Alevi kist. Peyndê ferq de manda iş işten geçti. Hente qatlîyamî, hente gonî, hente o kişî hona ki hukmatê Tirk rê vanî dostê ma. Dima î ra sonî. Yani çay dim ra son, çay tersen, çay boynayımız kendiri. Mi va şaro zalim, hukmeto zalim, şarî vera dano jobînî, vano eno Kurmanc o, eno nizanim çi yo, eno Elewî yo, eno Sunî yo, ey zî. Zaten hukmat se keno, to rê vano no Kurd o. Ma rê vano Alevî yo. Aslında nizan ma Kurd îm, Kirmanc îm. Kurd î ju, ju milet îm ra. Nifaq kerd nabênê ma, sirf di biray jubîn ra kerdî. Di biray dismenê jubînî bî. Ama zamanda her şey veca orte, iş işten geçti. Katliam bî, zulüm bî, millet merd, dar ağacı, millet kowan de gersan kul qat kerdî bomba, dewê ma vesna, hona biranê ma, dar berê ma vesnenê. Hona kî dewam keno no zulüm, no katliam. Hem kek Xeyrî, to dî şima tîya hem zulm dî, tada ro şima heme kerdiş, şima dewê xo veyn kerd, şî welatanê xurbet ti gurî, to uca çi zehmetî antî welatê bîn? Ma şîme welatan de gurîyayîme, a sire anca zulüm, anca o ök dewam kerdêne. Dewam ma, çimê ma pey ra mandêne, ma vatên welatê ma nika vesnayê, kam kiştî, kam mand. Anca peyser amame welatê xo, yanî nîta ra birreme so bir çözüm kî nîyo. Ama çözüm koytu, çözüm nîta do. Nîta de ke vindena, zalime boyun eğmiş nêkenayse, en rinda xo awa. Kam se vano va, welatê xo terk men, welatê xo rê wayîr vejî. Vatena mi na wa. Vatenê to heq a. He, sağ olasın. Kek Xeyrî, ma hênî wazenê domantî to, tî eynî ca, caw dîrokî de, ti kilîse de gurî, to se kerdê, ma tîya kay kerdê. Domana de ma kay kerdê ya, ez domankîn tenê rahatsız bîya. Zaf doğru nîzan de kay kerdêne. Ma kerdêne virnîya xo, şînî ma awke kerdêne xo, orta çem awke este. Çem şima awke şima esta. Ma şînî işte doya karşı de şînî bostana. Dêne miletî ro, domanî bî. Înan dêne ma ro, ma dêne înan ro. Ama to dî domantî yena vîr însan, însan kêfêk çi yeno, weş bî. Vana ya, ama tabii onun dışında tayîne ki girs bîme, her şeyin ma îdrak kerd. Zaman içerisinde darbeler, no acî milet kulî dî. İnsan yaşamaktansa yaşamamak daha iyi. Kek Xeyrî, ma to rê zaf spas kenê. Vatenê ke to peyn esto, nas û dostanê to ro selamê xo, ti çi eşken biyarê zon. Tüm dostlara, tüm insanlara, tüm devrimci duygulara sahip olan insanlara selamla, saygıyla. Temaşeger û goşdarê ma her ceh, ma no hefte zî amê peynî bernameyê xo. Ma no hefte Xozat dewê Ergana de bî. Ma dewe de gêrê, dewicê ma ardî ekranê şima ser, hal û wextê îne, gureyê îne. Na dewa weşa rindeke, ca û dîmenê dîrokî ma ardî ekranê şima ser. Heyanê bernameyêko bîn dimanê di weşîye de bi xatirê şima.